Clíige even fostí, Ras ríis le chéile, deis bheith gáil éis fech inniu. Tá chun réad faoin siog sa teach. Siog seo, 5 eici. Ní sé brana go má. Cad chuige, céin fá. Nead an álaigh go nearna sí rud, réanacht fecha bhíd. Cad a hála, siog seo sa teach, thar lom. Siog sa teach. Le Avril O'Reilly, a scríomh is a dailteig, fáilteoir lulu.com, be I Diane ní Rahala a Washig, is be Lucas Ó Cionna a daistrí go gailge. Siog sa teach, ó fech an chalín. Nead a cad a hálín sa scéil seo, sé léhimid é, fecimid. Agus the Winter Patterson. Daine sonna sásta a bheith muintir I bhorchú. Gná daine a bheith Mammy, Daddy agus Sam. Gná wadra a bheith Humphrey agus gná chat a bheith Bánín. Ó fechar hún sin, hey? Mammy, Daddy, Sam, sin madra agus an cat jas bán. Ach ní rá Becky ina gná chalín beag. Siog a bhí inti. Bhí sin an dríocht a dhéanamh. Inniu, bhín váidin caite eici ag déanamh clasa dríochta timpeall an tí. Ach má bhí... Fechar hín sin. Go dríochta. Bhí rud éigen tréis tárlú de. Ní scíháin áile bána a bhí in isorthaí ach písaí salacha éidi. Fechar hín sin. Ní slipper áile a bhí orthaí ach búta sí. Agus ní tútú a bhí orthaí ach fáinne gent a scúba do stála. Fechar. Bhí brúscar ina cud grúige agus loch bheog ina bútais chlé. Fechar sin. Squeak! Agus an bhaintí tríal as clas dríochta a dhéanamh. Níor tháinig ón na slát dríochta ach glór grána. Blop! Bhí Becky trína chéile. Ní mar sin a bhí ag na sióga beaga eile. Bhí siad ar fad go hálinn néta. Ní rá brúscar ina gud grúige. Agus nuair a dáirdigh siad siúd a slata dríochta, ní blop a chuala siad ach fuam áling ceolmhar. Yes, tá iad atá gléasta go háling na sióga seo. Ach, tá rud ag mí cheart le Becky. Tá sí beag an íon trí na chéile nach bhfuil. Bhí Becky an bhrónach. Féchan na sióga beaga eile ar fad a bhad níos deise ná mise inniu, a deir sí lé féin. Caithfidh mé cuairt a thuairt ar níomh. Taoiseach na sióg. Fecharí. Pionna éidi ina chud grúige. Geallóg freisin ar chúis éigen. Hísan sin. Agus aig salach. Réanas ar aig le Becky go Joe. Fecharí ag etil trí néir le dríocht. Agus go jocaigh sí ar níomh. Bhí níomh go hálan. Bhí sí sásta ceabhar le Becky I gcónaí. Bhí súla deasa donna eici, gúna áling glas agus choróin ord ar a ceann. Fech, agus an solas a teacht amach bhaid freisin. Nuair a dáirdigh sí a slátríochta, ní blop a chuail sí ach fuam áling ceolmhar. Gabh me leis céal a deir Becky. Ach tá rud éigen tréis tárlú dom. Nílam cho hálan leis na sióga eile inniu. Céin fá, fech agus na hídí mí cheart eici, orthaí, agus níla scíháin róháthach an éad. Nela cad a hála. Agus céir de bhí ar siúl agat inniu, a deir níomh. Cúpla clas tríochta, sin an méid, a deir Becky.
ach bhí cuid den na clasa sin beagán dána nach rá a dearníomh. Agus gach uair a d'imir tú clas dána tháinig athrú ar de chudéidí, agus é de chlátriíochta. Déach Becky ar a slátriíochta. Scúb leithris bhí anis ann. Sin slát difriúil ceart go leor. Scúb leithris. Blop. Ach a níomh, a dear Becky. Ní cuimhnam éon chlástriíochta dána a dhéanamh. Caic an nearna sí rud éigen, mar go bhfuil gach rud ahrathe, hé? Scíthán, gúna, slátriíochta, a bróga fiú. Cuimhnig inis go cuaireamach a dearníomh. Tú álan bán dearg a bhí ort. Maidin go dtí gur chuir tú dá goram ar umfraí, sin é nóir ar athraigh an tú, ó, a dear Becky. An clas dána bhí chlástriíochta sin, agus bheith an madra go todan tá sé goram. Se cínte a dearníomh, agus bhí ceann eile chomh ann. Cuimhnig inis go cuaireamach. Slip ar áile a bhí ar maidin ort. Go dtí gur chuir tú bróga fíorghrín ar de iadí. Sin é an óir ar athraigh na slip air ó feach. Agus daddy bocht ag dul ar obair agus bhí ar na bróga sin. An clas dána bhí sa chlástriíochta sin. Se cínte a dearníomh, agus bhí ceann eile chomh ann. So, nuair a d'arthaigh sí bróga a daddy, d'arthaigh sí a bróga féin feach an na slipéirí áile go dtí na búta sí seo. Leis an lochastí anta. Cuimhnig inis go cuaireamach. Corón áling a bhí ar de cheann ar maidin ort. Go dtí go nearna tú me sí níochán do bhámaí beg bídeach. Gich op beagas atá sé. Go. Bheith Jack mór eici na héadí a níon sigan sin nach meach. Ó, a dear Becky. An clas dána bhí sa chlástriíochta sin. Se cínte a dearníomh, agus bhí ceann eile fós chomh ann. Ní bhrí bamí róthás an sin, é? Tá fadhb mór eici. Cuimhnig inis go cuaireamach. Slat álan dríochta a bhí de lámh ar maidin agat. Go dtí go nearna tú isbín te de do rothár bocht Sam. Sin é an óir ar athraigh de chlat áling dríochta isteach ina scúb leithris. Ó, a dear Becky. An clas dána a bhí sa chlástriíochta sin. Se cínte a dearníomh. Ó, a dear Becky a ríis. Ó. Cuimhnig Becky go cuaireamach ar na clasa dríochta ar fad a bhí déanta ó maidin eici. An sin chuimhnig sé ar chlas eile dríochta. Chuimhnig sé ar a tútú, ar a péir a slipéir, ar a corón agus ar a slát dríochta. So dáirdigh sin scúb leithris. Blop! A clas mór dríochta amháin chuir Becky gachrod in a cheart a ríis. So, madra ceart go leor, bróga ceart a daddy, me sin níochán, mór go leor, agus éadí cearta ar drothár Sam. Féach an isort a dearníomh, tá tú go hálan agus bhí. Anis a dearníomh, ná bach ní smó leis na clasa dána dríochta. Clasa deasa amháin a seo amach.
ach fech bánaín bocht a déir Becky lei féin. Caiig go si tín tarseach den chóilta bán sin. Blop! Agus fech darfric sé. An catach san istá réalta corcra orthaí ach an rud cearta mar fech. Nis tá rudí airce ar cosa. Na bhfuil sé sin céad fáin géad jazz. So sin é. Bin fi scéal Becky, sióg sa teach.